geiriau eich arwain at gyfleoedd newydd a phosibiliadau diddiwedd. Mae'n tynnu'n helpu o ddydd i ddydd o ddarllen newyddion yn y bore i ysgrifennu negeseuon testun i drafod y tywydd. Mae ganddynt y pwer yn cysylltu gydag eraill, boed hynny gyda'n ffrindiau agosaf a'n hanwyliaid neu gyda gweddill y byd. Yma fewn tîm dysgu oedolion yn y gymuned Cyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tudful, rydym ni'n credu'n gryf ym mhwer geiriau a chyfathrebu. Dyna pam ein bod ni'n benderfynol o roi hwb i Llythrennedd, oherwydd mae pob gair ydych chi'n ei ddysgu yn archbwer personol newydd i chi. Mae'n Cyrsiau yn antur gyffroes i fyd geiriau ar gyfer y teulu oll, o ddarllen reseitiau i sillafu a chyfathrebu. Mae'n amrywiaeth o gyrsiau yn berthnasol ar gyfer pob sgil Llythrennedd hanfodol, gan eich galluogi i ddysgu eich ffordd chi, i gyflawni beth yw llwyddiant i chi, beth bynnag fo'ch uchelgeisiau. Mae'n cyrsiau sy'n cael eu cynnal gan ein hyfforddwyr arbenigol cyfeillgar yn helpu hybu hyder, gwella cyfleoedd swyddi, cynyddu annibyniaeth a magu ymgysylltiad cymunedol. Gyda sgiliau Llythrennedd gwell gall pob breuddwyd gael ei gwireddu. Mae cryfder dysgu yn y gymuned yn ei hyblygrwydd, nid yn yr ystafell ddosbarth. Mae'n eich rhoi chi mewn rheolaeth o beth, pryd a sut ydych chi'n dysgu, gyda chyrsiau eich ei haddasu ar gyfer eich anghenion chi, gan eich galluogi i ddysgu eich ffordd chi. Ydych chi'n barod i ymuno'n yr hwyl? Gyda'n gilydd gallwn ni droi'r dudalen i ddyfodol sy'n llawn dealltwriaeth, hyder a phrofiadau newydd. Cysylltwch gyda'n tîm i ddarganfod pwer Llythrennedd heddiw. Multiply Merthyr Tudful, ble mae geiriau'n dod yn fyw a breuddwydion yn cael eu gwireddu.